Maja Marinković, saterana u ćošak, uživo na Pinku. Priznala sve o ljubavi prema caru i navodnoj aferi sa Duškom Tošićem. Voditelj Amidži showa Ognjen Amidžić večeras je ugostio takmičare najgledanijeg realitija Elita 7. Maju Marinković, Stanislava Krofaka Panteru, Anitu Stanojlović, Anđela, Miljanu Kulić, Uroša Stanića i starletu Aneli Ahmić, koji su progovorili o svim važnim temama sa imanja u Šimanovcima. Ognjen je pročitao pitanja sa Instagrama, prva su bila za Maju Marinković. Majo, da li je istina da si bila sa Duškom Tošićem? Maja je odgovorila, nije, ja sam to demantovala, to zaista nije tačno. Sljedeće pitanje koje je bilo upućeno Maji je bilo, da li si spavala sa Ša? Njen odgovor je bio, naravno da ne. Zatim je dobila jako bitno pitanje, koje je glasilo, koga si najviše voljela? Maja je odgovorila, Filipa Cara. Sljedeća pitanja bila su za Stanislava Krofaka. Da li vidiš Maju pored sebe u Zagrebu? Na što je Stanislav odgovorio, da. Sljedeće pitanje upućeno Stanislavu Krofaku je bilo, zašto se ne pomiriš sa Mijonom Jovanović? On je odgovorio, jer me više ne zanima. Da li ti predstavlja problem Majina prošlost? Stanislav je rekao, ne, da mi predstavlja prošlost, ne bih ušao u priču sa njom. Moja prošlost je sva iz realitija. Ušla sam tamo kao dijete. Pakuje se od svega, najbolje da za 6 godina neću da imam odnose. Pravi se od toga, a normalno je kad sam tamo provela mladost, dodala je Maja Marinković. Inače, Stanislav je ranije prije toga pričao kako je pao na Maju i zašto mu se svidjela. Ja sam to gledao, ja volim crne djevojke. Kad sam ušao, odmah mi se svidjela. O njoj ne znam ništa ranije, nisam gledao njen Instagram. Ne bih ušao sa njom u vezu da ne mislim da je prava veza, potvrdio je Stanislav Pantera Krofak.